Anam rescontrar Florença Faure-Brac, qu'es botanista. Davant nòsti camèras, se presentarà, pièi nos liurarà si recèptas fachas amé de plantas. Partejarà ansin amé nautres de remèdis que sonhan d'uni maus sasoniers. En primièr, i a agut un interès, una coabitacion, puslèu, amé las plantas, e subretot de plantas que son un pauc ostilas, coma las romècs, per exemple. E pichòta, cresiái que degun sabiá pas pus reconéisser las plantas o las emplegar, e pendent longtemps ai viscut amb aquesta idèia. E puèi un jorn, me siái avisada que i aviá una formacion a costat de l'ostal que propausavan de descubrir las plantas medicinalas. Èra una formacion en 3 ans. Ai vist, comprés, viscut que i aviá tot un fum de plantas sauvatjas que se podián emplegar e qu'èran pas tan complicadas qu'aquò a reconéisser. Alara, la frigola, podèm dire qu'es un pauc coma un arbre. Avèm de partidas amé de fuèlhas e de ramèls que son pichonets, e avèm una partida amé de lenha qu'es mai dura, e aquò l'anam pas metre dins la tisana. Donc es quicòm que nos servís pas a res de lo culhir. E en mai d'aquò, cada planta que fa de clorofila a besonh de sas fuèlhas per contunhar de viure. Donc es important de li daissar totjorn un pauc de fuèlhas. Donc aquí, lo bon utís es de prene simpletament un cotèu, quin cotèl que siá, cal que siá ben agusat, e anam prene simpletament la partida nauta e daissar un pauc de fuèlhas. Per la davalada, anam començar amb una tisana de gaugalin, e aquesta tisana de gaugalin l'anam contunhar en fasent còire amé de sucre, e aquò donarà un siròp. Ieu comenci totjorn amé l'aiga freja e meti las plantas dins l'aiga freja. E avèm ja la color dels petals que passa dins l'aiga. L'aiga va venir tota roja. Alara, çò que i a tanben dins aquestas preparacions es que fasèm a vista de nas. Son de preparacions que se fan a la gròssa. Metèm un punhat de plantas e cubrissèm d'aiga. E anam pas mesurar a despart del sucre a la fin. La tisana de gaugalin es ben infusada e donc l'anam filtrar per passar a la segonda partida, qu'es de faire còire amé de sucre per faire lo siròp. Donc aquí avèm una tisana qu'es fòrça, fòrça roja. A pres la bèla, la polida color del gaugalin. E los petals, eles, son venguts gaireben blancs. Çò que demòra dels petals, l'anam metre de costat. E anam netejar la caçairòla. Tornam començar la meteissa operacion, anam faire caufar aquesta tisana dels petals de gaugalin. E anam apondre lo sucre. La recèpta es fòrça simpla, metèm aitant de sucre en grama qu'avèm de millilitres de tisana. Donc aquí aviái un mièg litre de tisana e ai mes un mièg quilo de sucre. Aquò o caldrà daissar còire fin que lo siròp venga pegós. Ausissi la tisana de gaugalin amé lo sucre que bolís. Anam verificar que lo sucre s'es ben mesclat a la tisana. Ò, i a pas de problèma. I a pas pus de grun de sucre. Alara, ara, anam baissar lo fiòc e anam daissar s'evaporar tota l'aiga E es aital que lo siròp se va faire e que va venir pegós. E quora nos agradarà la textura, e ben, lo metrem en botelha. Aqueste siròp serà un bon remèdi per la tos seca, la tos d'irritacion. E es tanben un apasiment del sistèma nervós, donc va apasimar e va permetre de mièlhs dormir. E çò qu'es interessant es que quitament los dròlles lo pòdon beure, i a pas de problèma, tot lo monde lo pòt emplegar. E donc aquí avèm a costat tanben nòstra tisana de frigola de totara, e aquesta tisana de frigola, per contra, serà bona per la tos grassa. Donc avèm aquí la tos seca amé lo gaugalin e la tos grassa amé la frigola. Tot çò que cal per la davalada. Per l'ivèrn, per las pèls que son un pauc maltractadas per lo freg e per lo vent e tot aquò, anam faire un baume per las mans, e anam faire un baume per las mans amé un òli de gauget. Donc, anam filtrar aqueste òli de gauget. Un còp que l'avèm filtrat, anam mesurar çò que nos cal. Donc aquí anam prene 100 millilitres. Los anam faire caufar al banh-maria amé un pauc de cera, tot simpletament. Aquesta cera va solidificar l'òli e es aquò que farà lo balme. E dau mai metèm de cera, dau mai lo balme es sec, valent a dire que va pas faire una consisténcia grassa sus la pèl. Alara, per faire lo banh-maria es fòrça simple, cal faire caufar d'aiga e cal pausar la bòla dins l'aiga. E aquò va caufar doçameneta. E puèi anam apondre la cera. E amé la calor, la cera va fondre. Tre que la cera a fondut, podèm copar lo fiòc e puèi anam apondre qualques degots d'òli essencial de lavanda, per de que aquò ajuda tanben a cicatrizar la pèl e aquò permet al baume de se conservar longtemps. Anam vuejar la preparacion dins de bocals. E ara cal esperar que lo baume venga solid. Donc anam barrar. E aquò en ivèrn, donc, se podrà metre sus las mans, aital, e farà de ben a la pèl. Per la prima, anam preparar un vinagre amé d'ortiga. Aquesta ortiga, vesèm qu'es ja en flor, aquí. E es pas grèu, per de que tot es bon dins l'ortiga. Donc anam copar aquò a tròces. E cal saupre que l'ortiga caup tot plen de minerals, donc de fèr, de potassium, de causas aital. E es fòrça interessant, primièr, per se tornar mineralizar aprèp l'ivèrn. Puèi, en segond, es una planta qu'es diuretica, donc va netejar lo còs. E en tresen, es fòrça interessanta per de que permet d'ajudar contra las allergias. Es una planta que se ditz antiistaminica. Donc va ajudar pel monde qu'esternudon de longa a la prima per de que an alenat tròp de pollèn. Alara, aqueste vinagre se va consumir cada jorn pendent los repaisses, anam metre un culhièr dins la noiritura, simpletament. Voilà, aquí pensi que va plan. Anam apondre lo vinagre. E aquò lo daissarem macerar pendent 3 setmanas. E per contra, lo daissarem macerar a l'ombra. Ara anam presentar un remèdi qu'es per l'estiu. Alara, lo remèdi per lo còp de solelh es una polida flor que se ditz trescalan, qu'es una flor jauna que buta un pauc d'en pertot. E quora anam espotir la flor, va faire un chuc qu'es fòrça, fòrça roge. E aquel chuc roge, anam assajar de lo traire amé d'òli, tot simplament. E aital, se avèm un còp de solelh, podrem onchar aqueste òli que se ditz òli roge sus la pèl. Alara, vaquí coma se prepara. Anam prene las flors e las metre dins un bocal. E cal que las flors pòsquen dançar un pauc. Donc cal pas tròp quichar. Aquí pensi que ara es pas mal. E ara anam vuejar d'òli sus las plantas. Lo bocal l'anam barrar e aquesta preparacion, aqueste òli, l'anam metre al solelh pendent almens 3 setmanas. Cal faire mèfi que i aja pas de pluèja, per de que l'aiga e l'òli s'endevenon pas plan. E a la fin de las 3 setmanas, o un mes, o 5 setmanas, aquò depend se l'avètz doblidat o pas, aquel òli va venir roge, roge sang, e vaquí, es aquò qu'anatz emplegar per onchar, donc, sul còp de solelh, mas tanben sus las cremaduras, sus las entòrças. E i a soncament una causa que cal faire mèfi, es que aqueste òli es fotosensibilizant. Aquò vòl dire que cal pas tornar al solelh s'avètz passat aqueste òli sus la pèl, per de que vos va cramar. Vaquí, mas es la sola precaucion. Gramaciam Domenge e Frederic que nos aculhiguèron au Mas de Claparède a Montolieu per poder faire aqueste reportatge dins de bòni condicions. Se volètz seguir lo trabalh de Florença o ne saupre mai sus li formacions qu'assegura, aquí toti li liames utiles.